Kwrak salo Bishalgarh Thaichuk Baganni Simalwng Khola amchaio amchaini lukurokni yago manjakha khoroknwi drugs phalnai. Borokni mung Akash Singha tei Sorok Mojumdar. Borokni yago naitugwi manjakha kwbangma marini phekjaknai drugs kotra. Paithago Bishalgarh thanani police ni yago yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. Sal kolokma jora romwi Bishalgarh Thaichuk Baganni Simalwng Khola amchaio kisaswk umor kasukya siklarokni thangphai nugwi amchaini lukurokni khao mithikmani achaimani. Paithago chaitugwi naitukmani yagulo amchaini lukurok sawi mankha, drugs chanai siklarokno drugs tubuwi rwphaimani mung gwnang kaisa thai wngwi mung kasajak Bishalgarhni Thaichuk Bagan Simalwng Khola amchai hwnwi. Aboni yagulo drugs chanai tei drugs phalnai siklarokno romnani bagwi naichomwi tongjak amchaini lukurok. Obo hai kheno kwrak salo Bishalgarh Thaichuk Baganni Simalwng Khola amchaio amchaini lukurokni yago manjakha khoroknwi drugs phalnai. Borokni mung Akash Singha, tongthai Lal Singh Mura tei Sorok Mojumdar, tongthai Raghunathpur. Borokni yago naitugwi manjakha kwbangma marini phekjaknai drugs kotra. Paithago Bishalgarh thanani police ni yago yapharwi rwkha borokno amchaini lukurok. আজকে আমবাগান আমাদের শ্মশানের মধ্যে অসাধু ব্যবসায়িক দীর্ঘদিন ধরে ড্রাগসের নেশায় আমাদের এই যুব সমাজকে আসক্ত করতেছে এরা নেশার ব্যাপারে। তো আমাদের এই এলাকার কিছু যুবকরা ওদেরকে পাকড়াও করেছেন। তো আমি এই আরক্ষা প্রশাসনের কাছে এবং সামাজিক যারা সমাজের দায়িত্ব করেছেন তাদেরকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই এবং আগামী দিন আমাদের এই আমবাগান এলাকায় এই নেশা বিরোধী অভিযান থাকবে। কয়জনকে আটক করছেন আজকে? আজকে দুজনকে আটক করা হয়েছে। ঘটনাস্থলে পুলিশ এসেছে? হ্যাঁ, পুলিশ এসেছেন, আরক্ষা প্রশাসন এসেছেন, ওনাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। তাদের সাথে বাড়ি, একজনের বাড়ি এই আমাদের লোকনাথ আশ্রম নোয়াপাড়াতে, আরেকজনের বাড়ি লালসিমরাতে। তাদের সাথে কোনো নেশার সামগ্রী পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, অনেক কি কৌটা নাকি বলে ড্রাগসের, এই কৌটাগুলি পাওয়া গিয়েছে। Borokno swngpinigwi police sawi mankha, borokni bokhorok wngkha Rangkhola amchaini Sumon Diwan tei Bishalgarh Netaji Nagar amchaini Subir Saha hwnwi. Bishalgarhni simi Ashish ni kokthum chini khorang. Hatini jotoni slai mula jakisa khe wholesale alu manthokmani kaisano nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park. Aro manthogo Chandramukhi alu tei Jyoti aluno khobwi dal bidal beremni alu. Aluno karwibo manthogo piyaj tei rusum. Tongo home delivery ni sepsap. Hakhe phaidi nini phalnokni joto nangmani manwi khwnwi mannani bagwi Hambai Group ni wholesale phalnogo. Chini nikuma Hambai Group, Bojongnagar Industry Food Park, Kokdukni mari 6009082359, WhatsApp number 6009082359.